Jitono chari kaham tai tabuk horose singtam khailai tongnai diko muya khuklai tongo tia tabuk sana bagai charigo muya phaimani hingke ang tui tukui paikhangnai khukliya hingke ani roge khe tui tukuya khonnai bono no khukdi hinai ang bo muya khukmani naigari pura aste aste ke khukui tongo pura yak keret haino aste aste ke khugu buri hai khe ko suike nasik tongo nge singke nasiklai video khailai tongo bono nge bokhe muya khukui tongo bokhe tui tukuya khoni bono khukokha angke tui tukui paikha angke ba khukliya ta hingke sing tabuk muya tamkhe sanai narok pai sakna sini video no nai tongdi sing tabuk muya no tini phaimani sing borongni muya hingke rogi rogi aundru sana hani wansukui tongo naidi ke wamirik muya bumutok bangmani boyak mutok jagui tongkha hingke ko kotor kotor hingke norom norom thongna masang tongkha rogi rogi hingke thop thoguno thoyeng ya muya rogi rogi hingke thogo hingke ko miya ni kakambuk tongkho kisa hingke abo baikhe awondri songsinai chakri chariya tabuk hingke asuk chakri rok chana nangya muya khaya tabuk hingke muya rok kwtar ni bagui norom ongoi awondro rong chai mano hingke pasang video nai tongdi hingke iko muya khugui paikha iko bo muya khukmani bati khukha naithok naithok khai khukha chikon chikon khaiui hingke kahama kahama wng tongkha hingke norom norom bo wng tongkha hingke ang to bono sugui boksa sinai awondro sana bagui hingke iko kakambuk ang rugui paikha hingke abono bwkarap khagui oko simi rwna se hingke iko awondri paikha tabukhe awondro baiui urugo si kakambuk rwnai tamoni kakambuk sikangno rukjak hingke munjak hingke urugo rusinai munna naifuru etabo awondroi uko toni rwgranai waisa kutuk hingke kakambuk rwnai hingke iko tabuk kakambuk rusinai iko kakambuk rwui tonnai srapsa tonui hingke bono karinai hingke ang kakambuk khorobui tabuk phiyokkha iko phiyokgui tabuk muni paikha iko muni paikha hingke ang tabuk lisun rwui kaisa khorobui rwsinai hingke iko munkha chini mui tini horni mui awondro naidi thokna mwsang tongkha pura norom norom khaiui hingke sabu sabu chana musung comment khaidi baksa ke khwtui rok sarai tongbai khena ang kita chana musung supa tabukno ang maisa sinai hingke iko mui ang khwnapungni bagui baksa khogui tongkha hingke tobo khogui tonkhe mane kwthar khok tongkha hingke nostongya somyango atengya ang iko batio khogui narwkha phungni bagui hingke tabukhe ang maisa sinai iko naidi muya awondro kakambuk rwui hingke kanghuk ko gudok tongo thebung bwsri rwui hingke tabo ang maisa sinai naidi muya thongna mwsang tongkha tini bagi video asukno jitono hor kaham।